Lit ng bulol. A, E, Oo. Ba, Bibi, Bubu. Da, Dedi, Dudu. Ga, Gigi, Gugu. Ha, Hihi, Huhu. Ka, Kiki, Kuku. La, Lili, Lulu. Ma, Mimi, Mumu. Na, Nini, Nunu. Pa, Pipi, Kuku. Ra, Riri, Ruru. Sa, Sisi, Susu. Ta, Titi, Tutu. Wa, Wewi, Wuwu. Ya, Yeye, Yuyu. Alphabet. A, B, C, D, E, Pen. F, G, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sayang naman. A. Kanta lang yung alam niya eh. O, kanta. A, B, C. Yan. Kasi ginasunod niyang lips eh. Ano to? Eyes, nose, teeth, To. To. Ano to? Chin. Ito. To. Ito. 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 Finger. Ito. Shoulder. Hilot. Ito. Ha? Ito. Diyan daw. Ah, tiyan. Sabi ko saan. Ito. Ano to? Nag-mix na. Ano to? Paano magpatay ng lamok? Paano mag-flying kiss? Flying kiss? Beautiful eyes. Ay, Ulit. ano ang? Beautiful eyes daw. Paano magpapangit ng mukha? Ang pangit na mukha. Tawag dito dun.
Tawag Tito Dundon. Tawagin mo nga si Tito doon. Dodon. Inling. In. I get